Ai dah. Manolah lokak untuk nyembuhke Rian ni dah. Ngapo pulo Rian pacak cak itu? Ai dah. Wajar bae berapo hari ni dak tejingok dio. Dak tahu ni keno musibah dio. Ai dem. Lokak gilo aku di rumah dewekan ni. Ah, lemak keluar bae lah. Tapi dak tahu nak ke mano ni. Ah, ya sudahlah. Ke warung Gondrong bae lah. Nyari inspirasi. Kopi, Ndrong, sikok. Oke, siap. Ai, cak mano lah solusinyo ni? Ah. Ai, aku budak ni cak banyak pikiran. Lagi kopi tu. Kasih, Ndrong. Ngapo, Ki? Ado masalah apo? Katik, Ndrong. Ah, kau ngolai pulo. Kau perhatike dari tadi, cak ado masalah itu. Cubo cerito, siapo tau aku ado solusi buat bantu masalah kau. Idak, Ndrong. Sebenarnyo bukan masalah aku ini ni. Lah, terus masalah siapo? Masalah Rian, Ndrong. Lah, ngapo emang Rian? Ini nah, Ndrong. Tadi nah, ibuknyo Rian nelpon aku. Uji ibuknyo Rian, Ndrong. Riannyo sakit, tapi sakitnyo aneh. Ai, aneh cak mano? Kato ibuk Rian, Ndrong, Riannyo ni sakit perut, tapi sakitnyo ni lain, cak ditusuk-tusuk cak tu. Ai, kalu lapar dah tu, Ki. Ai, dak kado, Ndrong. Dio tu tinggal samo wong tuo, yo dak kado dak dikasih wong makan. Ado benernyo, alang tega wong tuonyo men dak ngajak makan. Nah, itulah, Ndrong. Jadi, sakit apo lah dio tu kiro-kiro? Dengar kabar dio tu, Ndrong, cak keno guno-guno. Tapi cuma dak tau lah. Tapi pacak ado bener jugo, Ki. Soalnyo kau ngomong perut dio cak ditusuk-tusuk jarum itu kan? Iyo, ibuknyo dewek ngomong dengan aku cak itu. Ai, iyolah, keno guno-guno itu. Nah, pacak nian, Ndrong. Tapi lah dicek belum ke rumah sakit Rian? Sudah, Ndrong. Tapi katek penyakit. Itulah ibuknyo yakin kalu dio tu keno guno-guno. Nah, sudah nian. Itulah, Ndrong. Pening kepala aku nyari solusinyo ni cak mano. Lah, sudah belum kiro-kiro bawa ke wong pinter, Ki? Belum, Ndrong. Nah, cubo dulu be bawa ke wong pinter. Yang menjadi masalahnyo ni, Ndrong, aku dak katek kenal wong cak itu. Nah, samo be, aku jugo katek. Nah, ya itulah, aku kasihan nengok Rian ngapo pacak cak itu. Iyo, paham, Ki, aku ni. Siapo lah, Ndrong, eh? Kiro-kiro ado kenalan wong pinter ni? Oh iyo, baru inget aku. Cubo kau tanyo samo Sabda samo Ilham be. Siapo tau budak duo ikok tu ado kenalan wong pinter, Ki. Iyo nian, Ndrong, eh. Siapo tau dionyo ado, eh. Iyo, Ki. Cubo dulu be tanyo kau samo budak duo ikok tu. Tau dewek kau budak duo ikok tu ingal-ingal. Siapo tau ado kenal budak wong cak itu. Iyo, lah ke sini lom budaknyo? Belum nian, dari tadi budak tu sini. Ai, apo aku ke rumahnyo be dak, Ndrong? Siapo tau dio ado di rumah. Iyo sudah, Ndrong, amen cak itu aku langsung ke rumah dio be dak. Iyo, Ki, laju lah. Oh, Ki, kopi mano? Oh iyo, lupo nian, Ndrong, aku, Ndrong. Nah, tak kepeningan lah ini ni. Ai, selo, jangan dipikirin yang kagek gilo. Berapo, Ndrong, kopi aku, Ndrong? 5.000, Ki. Nah, Ndrong, pas nian pulo. Ya, Ki, makasih. Balik, Ndrong. Yo. Nah, pas nian ketemu dengan budak beduo. Oi, Am, Nan. Ngapo, Ki? Nak ke mano, Bang? Biaso, ke warung Gondrong. Ngapo? Tau lah dewek, nyari inspirasi. Kau dari mano? Dari warung Gondrong. Oh, ngapo kau manggil kami? Dak, Dan, Am. Aku nak betanyo dengan kamu ni. Oh, nak betanyo apo, Ki, kau? Riana sakit. Deh, manjang. Intinyo be lah. Sabar, oh, dengari dulu. Dak apo, Dan, langsung ke intinyo be, amen nak diceritoke nian panjang. Oh, ya sudah, men cak itu. Yo, Rian tu nah sakit. Cak diguno-guno. Terus? Aku ni disuruh ibu Rian nyari wong pinter. Siapo tau memang bener dio tu keno guno-guno. Dah, kalu mak itu kito cari tempat duduk dulu, biar lemak ngomong. Jadi, Ki, apo maksud kau tadi tu? Jadi, uji Gondrong tadi tu cak ini. Siapo tau kamu beduo tu ado kenalan wong pinter. Itulah aku betanyo dengan kamu tu. Ah, sak gilo nian Gondrong ni. Iyo, Ki. Aku tau di mano tempat wong pinter. Iyo nian apo, Am? Aku ni serius, bukan nak main-main. Lah, serius, Ki. Sejak kapan aku nak ngolai kau? Iyo nian apo, Am? Kawan kito lagi sakit, serius dikit, jangan ucak-ucak. Lah, serius aku ni. Mak tak kamu katek percayo dengan aku ni. Bukannyo dak percayo, Am. Kau tu abis ngarang akal. Jadi aku lah demen ditipu entak kau. Kali ni aku serius. Ya sudah, Am. Kalu cak itu, di mano tempatnyo? Bawa HP dak kau? Nah. Tulis aja alamatnyo. Nah, ini alamatnyo, namo wongnyo, tempatnyo, kapan kau nak ke sano. Yo, men aku lah tau alamatnyo, pasti aku samo Rian langsung sano. Amen sekiro kau dak tau, tanyo be gek nang budak. Iyo, iyo. Sekiro wong pinter itu nanyo, kau omong be namo aku, dapat dari mano alamat ini. Palingan dak, kau unjuk duit rokok dio. Ya sudah, makasih, Am. Aku balik dulu, eh. Ya, hati-hati be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Am, ado nian, Am, apo kau kenal dengan pinter tu? Cantik, eh. Bu, jadi kau ngolek Kiki be tadi? Iyo dah. Katek utak kau ni, kagek dio ke sano nian samo Rian. Woi, kau ni, Am, Am. Iyo dak apo dio ke sano, lebih bagus. Lebih bagus mano, Am? Jadi lokak duit. Jadi lokak duit mano, Am? Galak dak kau lokak duit? Galak lah, siapo yang dak galak lokak duit, Am, Am? Ah, mesum kau ni. Idak, jadi lokak duit cak mano ini ni? Man lokak duit cepet kau ni. Iyolah pulo. Kau nak tau dak alamat yang kutulis Kiki tadi? Itu alamat rumah bibik aku. Agek kau jadi wong pinter. Galak dak kau? Woi, Am, gilo nian, nekat nian kau ngoleh kawan dewek. Sudah, men dak galak. Aku dewek pacak, banyak aku duit. Ai, kau berhubung aku lagi buntu be ni. Dah, jadi lanjak kelah kalu mak itu. Sudahlah, jangan munafik lah. Rai cak kau ni, pacak dikila ni. Ampun, Abah. Jadi cak mano? Galak dak kau jadi wong pinter? Ai, aku ngeri kagek aku dak pacak jadi wong pinter, Am. Inget Dan, duit Dan, duit. Ai, mesum ini kau, berhubung ado duit be. Pacak-pacak be nah. Cubo dari tadi. Eh, kau. Idak, idak. Kalu aku jadi wong pinter, kau jadi apo jadi? Nah, aku agek jadi asisten kau buat suasana serem. Oi, ah, memang pinter nian kau ni kalu soal duit. Dem, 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 lemak lagi kito ke tempat bibik aku be. Kito siapi alat biar agak serem dikit. Idak, dak katek wong apo rumah bibik kau tu? Kau ni lolo apo buyan? Kalu ado wong, dak galak aku cak ini. Idak, cak mano budak tu nyari alamat bibik kau? Ai, gampang soal mak itu. Gek kito sogok be budak kecik nunjuk tempat alamat bibik aku. Simpel kan? Jangan kau bikin susah. Oh, ya otak nyaman ngarang akal pinter nian. Ah, iyolah pulo. Dem, kito langsung boyo be. Dah. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum. Ai, ai, aduh. Oh iyo, ini kan rumah wong pinter. Iyo, serem ya. Assalamualaikum. Nah, Ki. Waalaikumsalam. Masuk, masuk, masuk. Mistik nian. Pintunyo lagi terbuka dewek. Aku merinding, Ki. Nah, sudah, bae, masuklah. Masuk, masuk, masuk. Aku datang kamu ke sini nak ngobat. Hop, saya tahu. Kalian ke sini pasti ingin mengobati orang ini, kan? Ayan, pacak tahu dio. Ai, besak nian ilmu nian. Mungkin lagi. Mudah-mudahan biar aku sembuh, eh. Ah, ini nah, Mbah. Perut kawan aku ni sakit. Cak ditusuk-tusuk wong. Kiro-kiro apolah penyakitnyo, Mbah? Oh, tahu aku penyakit budak ni. Masih dio nyuko ke aku. Iyo, Mbah. Tolong sembuhilah aku ni. Oh, iyo, mudah. Cuman tahu caro, yo dak? Ngapo, Mbah, ni sakit apo? Awak wong pinter sakit. Oh iyo, lupo aku. Iyo, iyo. Cak ini, Mbah. Perut aku ni sakit, palak aku pening, mual-mual. Cuman amen dibawa ke dokter, katek apo-apo. Tulah aku bingsal. Iyo, penyakit kau tu black magic. Apo dio, Mbah? Black magic. Kau yang dak tahu apo-apo, diem bae. Ini bahaso kami. Ya sudah, Mbah. Yang penting kawan aku sembuh. Dah, dah, dah. Cubo kau goleng dulu di situ. Iyo, Mbah. Bu gedebut kacamata masuk tanah, sembuhlah budak ini. Bu gedebut kacamata masuk tanah, sembuhlah budak ini. Besak ini, Mbah, ini. Iyo, Mbah. Kau macam bae. Kau agak minggir dikit, agak keno. Iyo, Mbah. Bismillah, semoga sembuh. Lah, jangan kau ragu lagi ilmu aku ni. Ai, man, pacak tau omongan aku. Kacang atau macam mana? Sembuhkelah budak ini. Wah. Wah, boleh juga ilmu yang orang nyantet kamu. Boleh juga kacang atau macam mana? Wah. Wah, boleh juga ya. Buka debu kacang atau macam mana? Buka debu kacang atau macam mana? Wah. Ai, Mbah, ngapo kawan aku, Mbah? Ai, biarlah, dak apo-apo kawan kau. Ngapo, Mbah? Mbah. Oh, biarlah, kawan aku lagi jahil itu. Ai, serem, Mbah. Santai, santai, dak nganggu dak dio. Iyo sudah kalu cak itu, Mbah. Oi, Mbah, jangan ganggu, Mbah, lagi ado pasien. Buka debu kacang atau macam mana? Sembuhkelah budak ini. Wah! Dah tegaklah kau. Cak mano, En? Lemak dak rasonyo? Sakit lagi. Cak ado yang dilepaske. Berhasil berarti, En? Belum, Ki. Masih sedikit sakit. Iyo, memang belum selesai. Masih sakit kan kau? Iyo, Mbah. Dah, duduk dulu kau situ. Sabar, Yan. Yakin be. Iyo, Ki. Mudah-mudahan sembuh. Ai, Mbah, bawa apo, Mbah? Diem bae kau, ini obat untuk kawan kau. Nak diapoi, Mbah? Diem bae kau, sudah tadi kangkep nian ni. Awak dak tau apo-apo. Iyo, Mbah, maaf. Ai, roti tu, Mbah. Iyo, obat untuk kawan kau. Ai, Yan, makan roti kau. Alhamdulillah. Iyo, makan dulu kau. Minum dulu. Cak mano perubahannyo? Lah lemak, Bah, perut aku. Lah dak sakit lagi. Ai, budak ni lapar caknyo. Alhamdulillah, Yan, kalu kau lah sembuh. Iyo, Ki. Amen dak kau bawa ke sini, dak tau aku cak mano ke depannyo. Lah kau omongi, ngobat wong mak ini, di ujung kuku aku. Iyo, Mbah, makasih banyak kami. Dah, amen lah sudah lemak kamu baleklah. Bukannyo ngusir, pasien aku lah banyak. Iyo, Mbah, makasih banyak nian kami. Iyo, Mbah, makasih. Berkat Mbah, aku sembuh cak ini. Iyo, samo-samo. Ya sudah, Mbah, kalu cak itu kami nak balik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dah, dah. Ngapo? Bah, budak ngunjut. Dak tau, aku belum nyingoknyo. Cubo di mano budak nandap? Itu lah situ. Boleh aku jengok, eh? Iyo, iyo. Jengok lah. Bismillah dulu, bismillah dulu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Berapo, Om? Berapo, Om? Lah, 10.000. Alang kepelit budak itu. Oh, ya Allah. Ai, rugi ni banyak. Beli roti 4.000. Beli lakban 5.000. Lah, Om, sisa 1.000. Alang banyak ruginyo, Om. Bukannyo boleh duit. Rugi gitu. Ai, Am, aku lah payah-payah bedandan. Berakting lah bagus-bagus. Kau ingat dek kan akting aku tadi? Dah, berarti rezeki kito cuma 1.000. Iyo, kau lemak. Cuma ngidup mati lampu bae. Aku ni yang payah. Biar aku jugo. Ai, dem, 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 berhenti melok lokak duit engkau ni. Bukan untung, malah buntung. Dah, sudah, sudahlah. Berhenti aku melok lokak duit kau. Cak mano? Lah sembuh perut kau? Lah agak mendingan lah. Dak kaden, baru dikasih roti be lah sembuh. Jangan-jangan kau ni lapar. Idak, Ki, sebenarnyo aku nak jujur dengan kau. Cuman lah kepala kau ngajak aku ke situ, ya sudah, aku turuti dulu. Idak, maksud kau tu nak jujur apo dio? Langsung ke intinyo be. Sebenarnyo aku bukan sakit, lapar. Asli, nak gilo kau tu asli. Aku ni di rumah dak teguran dengan bos aku. Itulah aku dak makan, lapar, buntu akal aku. Itulah aku minta pendapat kau. Ah, Yan, gilo asli kau ni. Ngabis waktu aku ni, Yan. Iyo, maaf, Ki. Jadi, Yan, berapo yang kau kasih duit dengan wong pinter? 10.000, Ki. Haha, pacak kau, Yan. Jangan-jangan wong pinter tadi tu bukan wong pinter, Yan. Yo, aku tu lah curiga dengan budak tu. Cak kenal itu aku. Yo, samo be, aku jugo lah curiga nian. Madak gaya yang cak itu nian. Jangan-jangan Iam ni ngolah ke kito. Pacak nian. Ya sudah lah, Pai. Balik aku kejar. tu ngerekam. Sudah, no. Cuma nak tahu lah, Bro. Oh iyo, baru ingat aku. Coba kau tanyo Sabda samo Ilham be. Siapa tahu budak tu. Ya, itu. Aku minum. Aku minum. Ayo dah. Apa ke rumahnyo be, dah, dah, dah. Ulang lu, kebeli. Tiga. Dah, apa, laju, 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 laju. Langsung, langsung. Bukannyo dak percayo, kau tu habis ngelarang akal. Sekiro kau kalu wong pinter. Eh, ngapa? Dah, jadi lanjak lah. Sudahlah, jangan munafik. Rancak kau ni, pacak dikira ni. Apa tu? Apa yang Tiga. Cak ini, Mbah. Pala aku ni pening. Tiga. Loh, Kiki. Tiga. Jangan lepas. Jangan lepas. Kau wong. Dak gitu. Kau. Kau. Ya, lagi, lagi. Lagi, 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 lagi. Oi, Mbak, jangan ganggu, Mbak, lagi ada pasien. Nah. Tiga. Apa, bagus lah ya. Tiga. Kau. Lagi. Tiga. Iya, Mbak. Tiga. Ai, roti itu, Mbak. Iya. Tiga. Lagi itu kau, nah, lol. Tiga. Tiga. Sabdan, dia sengigi. Tiga. Lah, ngomong, ngobrol ngomong ni. Tiga. Samo-samo. Tiga. Dah, dah, sudah, Bella. Berhenti.